السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bu çağda Yüce Allah Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'a इस ज़माने में Hazreti Mesih Maud Aleyhisselam'a Resulullah'ın bir hizmetçisi olarak dinin hizmeti için göndermiştir. Kendisi bize dinin aslını, onun temelini, onun gerçek talimatını güzel olarak bize göstermiştir. Ve bid'atları ve yanlış rivayetleri uzaklaştırmaya bize nasihat etmiştir. Kısacası kendisi Resulullah'ın talimatının ve onun güzel örneğinin en güzel örneği idi. Ve bu bakımdan bizim için Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın örneği dahi bir rehberdir. Biz şanslıyız ki bizim büyüklerimiz ve eshablar, Mesih Maud Aleyhisselam'ın eshabları Hz. Mesih Maud Aleyhisselam hakkında rivayetleri bize ulaştırdılar. Eski Ahmedilerden birçok kimse olacak. Onlar kendi büyüklerinden bazı olayları ve rivayetleri Hz. Mesih Maud Aleyhisselam hakkında direkt olarak dinlemiş olacaklar. Onlar Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ı gördüler ve kendisinin sohbetinden feyiz buldular eshablar. Kısacası bu rivayetlerin önemi bir yerde Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'u beyan etmiştir önemini ve kendi yoluna göre, kendi alışkanlığına göre bu sözler zahirde küçüktür. Fakat içinde birçok nasihat vardır ve İslamiyet'in talimatının birçok konusunu almıştır Hz. Müslim Maud radıyallahu anh. Ben onlardan birkaç tanesini şu anda bahsedeceğim. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh zamanında birçok eshab mevcud idiler. Onun için kendisi eshablara o günlerde dikkatini çekti, nasihat etti. Yahut onların akrabalarının dikkatini çekti. Bu rivayetleri toplayın dedi. Çünkü bunlar gelecek nesiller için nasihat ve gerçek talimatın ve bazı meselelerin hallini ileri süren olacaktır.
İkinci halife Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh bir yerde şöyle demiştir. Bir konu cemaatin dikkatini ben ona öz olarak cemaatin dikkatini çektim. O da o kadar önemlidir. Onun arka planı şöyledir ki bir zamanda cemaate bir fitne doğdu. O fitneden bahsediyor Hazreti Müslim Maud. Nasıl ona mani olmalıyız? Ve her en küçük şeyi dahi Hazreti Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize ulaşan en küçük şey dahi bizim için yardımcı oluyor ve bizi birçok fitneden koruyan oluyor ve birçok kötülüklerden mani oluyor. Kısacası şöyle der Müslim Maud radıyallahu anh, ben ne kadar cemaatin dikkati bu yöne çekilirse azdır. O nedir o söz? O konu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın durumlarını ve kelimelerini derleyelim eshablardan. Her bir kimse Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın en küçük şeyi hatırlıyorsa onu gizli tutması veya ötekine söylemesi, anlatmaması bu da kavmi bir hiyanettir. Hainliktir. Bunda şüphe yoktur ki bazı şeyler küçük olur. Ancak bazen küçük şeyler neticeler bakımından çok önemli olur. Şimdi bu ne kadar küçük şeydir. Hadislerde vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için bir defa kabak pişirildi. Sebze olan Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok zevkle yedi onun parçalarını çıkararak, bularak. Öyle ki bir et parçası, bir parçası kalmadı kabağın tabakta ve dedi ki kabak güzel bir yemektir. Bu zahirde küçük bir şeydir. Mümkündür ki birçok Ahmedi dahi dinleyerek diyebilseler ki kabağın zikrinin anlamı nedir ve bugünlerde bazen tahsilli insanlar dahi itiraz ederler ve dikkat etmezler yahut derler ki bu çok küçük bir şeydir. Ancak bu küçük bir şeyden İslamiyet'in ne kadar büyük faydası olduğu biz bugün kendi çağımızda bu kötülükleri Müslümanlarda bulunan kötülükleri tahmin edemeyiz. Fakat öyle bir İslam'ın öyle bir çağı dahi vardı ki Hindistan'da Hindu medeniyeti Müslümanları etkiledi. Ve bu etkiden dolayı onlar zannettiler ki hayırlı insanlar pislik yiyenler olurlar, iyi yemeyenler, güzel gıda yemeyenler iyi olur. Onların hayır seviyesi budur. Çünkü fakirlerin şivesi budur. Ve birisinin iyi yemek yediğini görürlerse derler ki bu nasıl büyük olarak adlandırılabilir? Yani onlarda bir zihniyet yoktur ki birisi büyük olsun ve güzel yemek yesin. Bir olaydan bahsediyor kendisi. Diyor ki bir defa Hazreti 1. Halife radıyallahu anh Aksa Camii'nde ders vererek kendi evine gidiyordu. O zamanki Kadiyan nazaretlerin büroları vardı Kadiyan'da. O yere gelince orada 1. Halife Hazretlerini orada oturan bir vali, emekli valiydi ve Hinduydu. O birisinden duymuştu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam pilav yiyor ve badem yer. Mümkün olduğu kadar ne zaman bulunursa ve badem yağını kullanıyor. O kendi evinin dışında oturuyordu. 1. Halife radıyallahu anh'ı görünce dedi ki Mevlevi sahip sizden bir şey sormak istiyorum size. Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki buyur sor bakayım. Dedi ki
pilav yemek ve badem yağını kullanmak caiz midir? Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki bizim dinde bu caizdir. Hiçbir mani yoktur. Dedi ki ben demek istiyorum fakirin bir yemesi yazı mı? Fakir, fukara bunları yiyebilirler mi? Allah ile alakası olanlar için dahi caiz midir bunu yemeleri? Büyükler yahut büyük olarak adlandırılanlar için dahi bunun yemesi caiz midir? Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh dedi ki bizim için, fakirler için, herkes için caizdir. Dedi ki öyle mi? Ve ondan sonra da sustu. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh diyor ki bakın o zat en büyük itiraz şu gördü o zat, Mirza Bey nasıl Mesih ve Mehdi olabilir? O pilav yer ve badem yağını kullanır. Bu nasıl Mehdi'dir? Eğer eshabların dahi Müslim o diyor ki eğer eshabların dahi aynı zevkleri olsaydı bugünkü Ahmedilerin olduğu gibi ve onların kabaktan bahsetmezlerdi hadislerde, o zaman ne kadar büyük şey bizim elimizden çıkmış olurdu. Hadislerde vardır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde cuma günü en güzel cübbe giyerek mescide geldi, camiye. Şimdi eğer öyle bir kimse doğarsa ve derse ki güzel elbise giymemek fakirlerin alametidir, büyüklerin alametidir, hayırlı insanların alametidir derse biz ona bu hadisi okuyarak diyebiliriz ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cuma günü en güzel bir şekilde temizlenirdi ve en güzel elbiseyi giyerdi. Hatta temizliğe o kadar önem verirdi, o kadar ona bağlı olurdu ki bazı sufiler Şah Veliullah gibi, Muaddes Dehlevi bu yolu benimsemişti. Her gün yeni elbiseyi giyerdi. İster temiz olsun, ister yepyeni olsun. Hazreti Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh'ın tabiatinde çok sadelik vardı. Birçok şeye dikkat etmezdi. Müslim Mevud diyor radıyallahu anh. Ve işi de çoktu. Onun için bazen cuma günü elbise değiştirmeyi yahut gusül abdest yapmayı unuturdu ve giydiği elbiseyle cumayı kılma için giderdi. Şimdi bu sadelik idi. Bu fakirlerin elbisesi böyle olmalı demek, göstermek istemiyordu. Üstümüzü değiştirmeyelim demek değil. Hatta işin çokluğundan dolayı ona dikkat edemezdi. Hz. Müslim radıyallahu anh diyor ki ben kendisinden Sahih Buhari okumaya başladım. Bir gün ben Sahih Buhari okumak için kendisine gidiyordum. Hz. Mesih Maud aleyhisselam beni gördü ve dedi ki nereye gidiyorsun? Ben arz ettim. Hz. Mevlana Nuruddin radıyallahu anh'ın yanına gidiyorum, Sahih Buhari okuyacağım. Dedi ki Mesih Maud aleyhisselam bir soru benim tarafımdan da sor Mevlana'ya ve sor bakayım. Sahih Buhari'de acaba bir rivayet var mı ki Cuma günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gusül ederdi ve yepyeni elbise giyerdi. Fakat bizim çağımızda sufiliğin anlamı şu olmuştur ki insan çirkin olsun. Eğer buna söz verilirse, değer verilirse şöyle olacak ki bu adam ne kadar çirkin ise o kadar Allah'ın kuludur. Halbuki insan ne kadar çirkin olursa o derece Allah-u Teala'dan uzak olur. Onun için bizim şeriatimizde birçok seferinde gusül vacip edilmiştir. Ve güzel koku kullanmayı bize emretmiştir ve pis şeyleri yiyerek meclise gelmeyi yasak etmiştir. Camiye dahi gelmeyi yasak etmiştir. Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in durumundan insanlar istifade ettiler ve istifade etmeye devam edecektir.
Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın durumundan dahi dünya insanları fayda alacaklar ve bizim görevimizdir ki biz onları derleyelim. Bir genç bana anlattı, Müslüman diyor, ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın sahabisiyim. Fakat ben başka bir şey hatırımda değil, yalnız bir şey hatırlıyorum. Ben küçük idim. Ben Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın elinden tuttum ve kendisiyle tokalaştım. Ve belli bir müddet kendi elini kendi elinde tutarak orada durdum. Belli bir müddet sonra Hz. Mesih Maud Aleyhisselam benim elini geri aldı ve başka bir iş yapmaya başladı. Şimdi bu zahirde küçük bir şeydir. Fakat sonra bu küçük olaylardan çok büyük neticeler ortaya çıkarılacak. Mesela bu olayı alalım. Bir şey şu ispat oluyor ki küçükleri dahi büyüklerin meclisine getirmemiz lazım. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında insanlar kendi küçük çocuklarını dahi kendi meclisine getirirlerdi. Mümkündür ki gelecekte bir zamanlar öyle insanlar dahi ortaya çıkabilir. Onlar diyebilirler ki küçükleri büyüklerin cami meclisine getirmenin anlamı nedir? Bu meclisleri büyükler katılmalı yalnız. Çünkü felsefe gelirse bu gibi birçok şey ortaya çıkar. Ve denilmeye başladı ki büyükler ne yapacak? Küçükler. Böyle bir düşünce ortaya çıkınca bu rivayet onların düşüncesini batıl kılacak. Ve daha sonra şöyle desteklenecek. Hadislerde yazılıdır. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem meclislerinde dahi eshablar kendi çocuklarına getirirlerdi. Aynı şekilde bu rivayetten şu dahi belli oluyor. Bir iş olursa kendi elini geri çekerek işimizi yapmamız lazım. Çünkü bunda zikir şudur ki o çocuk kendi elini tuttu ve belli bir müddet tuttu ve tutmaya devam etti. Daha sonra elini geri çekti. Bugün bu şey küçüktür. Küçük görülüyor. Fakat bir zamanlar insanlar zannetmeye başlarlar ki büyük odur ki eğer birisi onun elinden tutarsa o geri almasın. Öteki onun elini tuttuğu müddetçe sessiz olarak orada dursun. Öyle bir çağda bu rivayet insanların düşüncesini reddedecek ve diyebilecek ki bu boş bir iştir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam dahi kendi elini geri aldı. Bundan anlaşılıyor ki eğer bir iş yapmak istiyorsak sevgiyle başkasının elini ayırmak lazım. İster küçük olsun. Buna benzer birçok mesele vardır. Bu rivayetlerden ortaya çıkıyor bunlar. Bugünlerde biz bunların önemini anlamıyoruz. Fakat o zaman eshablar var idiler. Fakat Ahmedi tasavvuf, Ahmedi fıkıh, Ahmedi felsefe ortaya çıkacaksa onunla bu küçük olarak anlaşılan sözler büyük referans olacaktır. Ve bugün onun önemi hissediliyor Emirül Müminin diyor. Ve büyük felsefiler bu olayları okuyacaklarsa hayretle zıplayacaklar ve diyecekler ki Allah-u Teala bu rivayeti beyan edene mükafatlandırsın. O bizim zor bir işimizi halletti. Bu meseleler ortaya çıkınca, böyle olaylar ortaya çıkınca ki onlarla meseleler hal olursa felsefiler, dinle alakalı olan felsefiler bu rivayet edene dua edecekler. Hayır duada bulunacaklar. Bu öyle bir olaydır ki nasıl biz hadislerde okuyoruz. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir defa secdeye kapandı. Hz. Hasan radıyallahu anh o zaman küçük bir çocuktu. Kendi boynu üzerine oturdu. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başını kaldırmadı. O kendisi oradan ayrılmadıkça. Şimdi bugün birisi böyle bir hareket yaparsa belki bazı kimseler onun dinsiz olduğunu iddia edecekler ve derler ki Allah-u Teala ibadetinin önem vermiyor, kendi çocuğuna önem veriyor. Fakat öyle bir zat ne zaman bu olayı okursa onu kabul etmesi lazım ki düşüncesi yanlıştır. Ve o da sessiz olacak. Çünkü Hz. Resulullah'ın örneği önümüzdedir.
Böyle insanlar dahi olabilir ki yine de sessiz kalamasın. Bir Pathan'ın olayı vardı. Kaduri vardır bir kitap. Orada okudu ki küçük hareketler namaz bozulur. Bu gibi hareketler. En küçük hareket olursa namaz onunla bozulur. Ondan sonra hadis okumaya başladı yahut bu olaydan sonra hadis okudu ve bu hadis önüne çıktı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir seferinde namaz kıldı. Bir çocuğunu taşıdı. Rükuya ve secde kapandığı zaman onu indirirdi. Ve ayağa kalktığı zaman tekrar onu kucağına alırdı. Bu hadisi okuyunca dedi ki böyle Muhammed'in namazı bozuldu demek ki. Demek ki çünkü Kuduri'de yazılıdır. Küçük hareketler namaz bozuluyor. Güya şeriatı ileri süren Kanz ve Kuduri'nin yazarıydı. Resulullah değildi onun yanında. Böyle insanlar dahi olabilir ki apaçık mesele olmasına rağmen onu kabul etmeyi inkar ederler. Fakat bu gibi insanlar çok az olur. Onun için buna hiç aldırış etmemeliyiz. Ona nasihat ederek diyor ki siz de Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın hangi şeyini biliyorsanız ister küçük olsun ne kadar küçük olursa olsun onu söylemeniz lazım. Mesela yalnız şu kadar olsun ki ben gördüm. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam yürüyerek bir yerde oturdu çimende. Çünkü bunlardan dahi büyük neticeler ortaya çıkarılacak daha sonra. Müslim diyor ki ben hatırlıyorum. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bir seferinde bazı dostlarıyla birlikte bahçeye gitti ve dedi ki gelin burada meyve yiyelim. Bir dut vardı orada. Bazı insanlar orada bir çarşaf serdiler ve orada dut getirdiler. Hep birlikte o dutu yediler. Şimdi öyle birçok insan gelecek. Diyecekler ki hayır ve tasavvuf şudur ki tayyip şeyler yenmesin. Böyle insanlara biz diyebiliriz ki sizin bu sözünüz tamamen doğrudur, yanlıştır. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam dutu yediydi. Daha sonra büyük kibirli hakimler gelecekler ve diğerlerle birlikte bir şey yemeyi küçük görecekler. Onların önünde biz bunları koyabileceğiz. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam külfetsizle kendi dostlarıyla birlikte oturur ve yerdi. Siz kimsiniz ki bunda küçüklük görüyorsunuz? Demek ki bazı şeyler zahirde küçük olur. Fakat onlardan gelecek zamanlarda büyük önemli dini, politik ve medeni neticeler çıkarılacak. Onun için her kim Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın şeklini görürse ya sohbetinde bulunduysa o her şeyi ister küçük olsun ister büyük olsun her şeyi yazarak saklasın. Mesela eğer birisi öyledir ki Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın elbisesinin tarzını hatırlıyorsa o dahi yazarak göndersin. Ve ondan sonra eshablar kendi rivayetlerini toplamaya başladılar, yazdırmaya başladılar. Ve birçok olay artık defter haline gelmiştir. Eshabların rivayetleri vardır. Ben daha önce de beyan etmiş bulunuyorum. Şimdi tekrar yeniden onlar eliyle yazılıydı. Şimdi biz onları koruyoruz ki kitap şeklinde eğer onları biz basmak istersek basalım, yayınlayalım. Ve birçok öyleler vardır ki bazen onların bazı referansları tezat değil ise diğer referanslarla birlikte tam olarak onlar uyuşmuyor. Yahut Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer bazı rivayetleri daha açıktır. Bu rivayetlere mukabil onlar terk edilmiştir. Yeni kitap yazarken. Fakat küçük küçük şeyler birçok şey önümüze çıkıyor. Bazı ulemalar dahi öyledir. Bazı şeyleri bana yazıyorlar. Bunları çıkaralım. Kötü etki olabilir ya şu etki olabilir. Ben kendim onları okuyorum. Birçok rivayeti ben gördüm. Sebepsiz dikkattir bu ulemaların. Dikkatidir. O rivayetler mutlaka yazılmalı.
Kısacası bu rivayetler toplanıyor, derleniyor ve inşallah cemaatin önüne çıkacak bir zamanlar. Hz. Müslim Maud radıyallahu anh diyor ki bu rivayetlerin bir faydası şu olacak ki eğer gelecekte bir zamanlar öyle insanlar ortaya çıkarsa derlerse ki küçük bir şey daha vardır. Başımız açık olmalı. Onların izalesi olabilir. Şüphe yoktur ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri mevcuttur. Şimdi küçük bir şey insanın başının açık olmasıdır. Biz bazen namazı dahi başımız açık iken kılıyoruz. Bu rivayetlere dikkatimiz oluyor. Çünkü birçok olay vardır ki caminin adabı muaşeretten bahsediliyor. Büyük meclislerin adablarından bahsediliyor. Diyor ki şüphe yoktur ki Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hadisleri mevcuttur. Ve asıl şeriat sahibi peygamber odur. Ancak bunda dahi şüphe yoktur ki yakın zamandaki peygamberin olayları şeriat sahibi peygamberin sözlerinin destekçisidir. Bugünlerde deniliyor ki İmam Ebu Hanife hangi fıkhı ileri sürdüyse o daha doğrudur. Aynı şekilde gelecekte Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı hadisleri Hz. Mesih Maud aleyhissalatü vesselam kendi ameliyle doğru olduğunu beyan ettiyse insanlar onların doğru olduğunu kabul edecekler. Ve Mesih Maud aleyhissalatü vesselam hangi hadisleri vaz'i dediyse, uyduruk dediyse ya doğru değil dediyse onları insanlar yanlış diyecekler. Kısacası Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'ın bu sözleri dahi önemlidir hadisler gibi. Çünkü bunlar bu sözler hadisin doğru yahut yanlış olduğunu öğrenmenin bir ölçüsü olacak. Dedi ki bu rivayetlerde şüphesiz öyle sözler dahi olabilir ki öyle konular ki o devirde yayınlamak belki Müslim Maud zamanında yahut daha önce uygun değildi. Fakat bunları yine de saklamamız lazım. Fakat sonra öyle rivayetler vardır ki bugün de dahi belki basmayalım, yayınlamayalım fakat yine de onlar korunmalı. Sahabelerden bizim elde ettiğimiz rivayetler ve daha sonra uygun bir zamanda biz onları yayınlayabiliriz. Mesela Mesih Maud aleyhissalatü vesselam'a ilham oldu. İngiltere saltanatı 80 senedir ve ondan sonra izmihlal ve zaaf vardır. O ilham o zaman yayınlanmadı fakat uzun zaman sonra yayınladı. Deniliyor ki Victoria kraliçesinin zikri vardır bunda. Onun vefatından sonra birçok konu daha ortaya çıkarılabilir. Yavaş yavaş dünyada İngiltere saltanatı zayıflaştı ve o zayıf birdenbire oldu değil. Uzun zaman devam etti ve onun etkileri başladı. Kısacası her neyse bu bir ilham idi. Onun birçok anlamı beyan edilebilir. Diyor ki böyle olayları kayda geçirelim fakat yayınlamayalım. Tehlike zamanı ortadan kalkınca yayınlayalım. Ben diyorum ki hala dahi vardır bu işi tamamlayalım. Allah-u Teala'nın lütfuyla söylediğim gibi o rivayetler doğru bir şekilde tamamlanmaya çalışılmaktadır. Bu konuda Müslim diyor ki İmam Buhari'nin dünyada büyük saygısı vardır. Fakat o saygı şu yüzdendir ki o diğerlerden rivayetleri derlemiştir. Onun için sahabelerin evladının elinde bir rivayet varsa onu dahi ileri sürmeleri lazım. Eğer onun doğruluğu diğer rivayetlerle ispat edilirse o da rivayetin kapsamına alınabilir. Belki rivayetler defterde bulunmayabilir fakat sahabelerin ailelerinde bulunabilir. Onları yazarak onu gönderebilirler. Çünkü şunu dahi beyan etti ve doğrudur, gerçektir. Bu rivayet beyan edenlerin için bir zamanda dua edilecektir. Allah-u Teala onları mükafatlandırsın çünkü birçok meselemizi hallettiler. Diyor ki ben gördüm. Tabii olarak öyle zamanlarda dua için insan coşkuya kapılır.
kendi bir olayından bahsediyor Müslim Mevud. Ben daha dün Kur'an'dan bir referans arıyordum. Bir ayet çıkaracaktım. Aklıma geldi. Ayet zor bulunacak. Fakat bu mucem, kalidi Kur'an'dan ben acele çıkarabileceğim. Orada ben baktım ki şuursuz olarak ki 3 dakika ihlaslı bir şekilde onu kitabı hazırlayana dua ettim. Allah-u Teala ona mükafatlandırsın. Onun çabasından dolayı benim için bu iş kolaylaşmıştır. Emirül Müminin diyor ki şimdi bu kompüterde, bilgisayarda dahi vardı. Şimdi daha da kolaydır bu iş. Bu programları kim bilgisayara koyduysa onlar için insanlar dua ederler. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam'ın her sözü, her işi bilgisel idi ve bizim için önemlidir. Ameli terbiye için dahi gereklidir. Terbiyenin birçok yönü ortaya çıkıyor. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri açıklanıyor, hadisler açıklanıyor. Ve bu şekilde insan istifade edebilir. Hangi Ahmedi bunu okursa, hangi vasıtayla okursa istifade edecek. Ve daha sonra kesinlikle onun derleyenler için dahi dua edecektir. Bu çok önemli bir şeydir. Bazen insan fazla dikkat etmez ona. Ben hatırlıyorum, ben eshapların zikrini beyan ettiğim zaman bazı kimseler eshapların evladından olan ailesel olarak ailelerinde bazı rivayetler vardı. Onu bana gönderdiler. Onların görevidir bu rivayetleri yazarak İşaat bürosuna göndersinler, vekaleti işaate, tesnif vekaletine, additional vekaleti tesnife göndersinler. Ondan sonra o bir komite vardı, rivayetlerin komitesini onlar gönderecekler ona. Bir olayı daha fazla ben şu anda beyan ediyorum. Bugün dahi bazı soruların cevabıdır, soru soranların. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam başlangıcından beri İslamiyet'in ilerlemesini için çırpınıyordu ve istiyordu ki Müslümanlar kendi durumlarını düzeltsinler. Ve ameli durumu düzeltmek için en önemli konu Yüce Allah'ın ibadetine dikkat etmektir. Namaz kılmaktır. Onun için kendisi Kadiyan'da yaşayan Müslümanlar için bir düzenleme yaptı. Camiye gelerek namaz kılsınlar dedi. Bu olaydan bahsederek Hz. Müslim diyor ki gayri Ahmedilere cevap verirken onlar derlerdi ki suçlarlardı ve şimdi dahi suçluyorlar. Ahmediler Müslüman değil, al-İyazu billah yeni şeriat getirdiler diyorlar. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam yeni şeriat getirdi diyorlar. Ona cevap veriyor Hz. Müslim Maud. Hz. Mesih Maud Aleyhisselam, Mirza Ghulam Ahmed Aleyhisselam Ahmediye cemaatini kurmadan önce buradaki insanların, Müslümanların durumunu görünce onlar namaza dikkat etmiyorlar. İnsanlar göndererek onları camiye çağırmaya başladı. Şimdi Müslümanların itiraz edenler vardır. Fakat bugün dahi ve ebedi olarak çoğunun durumu böyledir ki namaza dikkat azdır. Dikkatleri. İnsanları çağırmaya başladı adım göndererek. Onlar özür dilediler. Çünkü onlar çiftçiydiler çoğu. Fakir insanlar idiler. Namaz kılmak amirlerin, zenginlerin görevidir. Bizim görevimiz değil. Biz fakir insanlar kazanalım mı yahut çiftçilik mi yapalım yahut namaz mı kılalım? Mesela ve yapmasak aç kalacağız. Mesih Maud Aleyhisselam şöyle bir düzenleme hazırladı. Tamam, namaz için gelin. Bir öğün yemek ben vereceğim size. Birkaç gün bu ilanından sonra 25
insan camiye gelirdi yemek için ve daha sonra tembelleştiler. Ve yalnız akşam zamanında orada yemek dağıtılıyordu. O zaman gelirlerdi. Sonunda bunu da kapatmak gerekti. Durdurmak gerekti. Diyor ki bakın Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın isteği vardı. Niye? Ki İslamiyet'in gerçek resmi ortaya çıksın. Ve kendi arzusunu görerek Allah-u Teala kendi muradını tamamladı. Ve o zaman bunun zikrini yapıyor. O zamanın zikridir. Diyor ki Kadiyan'da şimdi 4 cami vardır. Doğrular çok büyük camidir. Ve 5 vakit orada namaz kılınıyor. Ve namaz ile dolu olur namaz kılanlar için. Bunu da hatırımızda tutmamız lazım. Bu çırpınış, coşku Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın iddiasından önceydi ve daha sonra birçok defa dedi ki namaza gelin, namazları kılın, camileri doldurun. Camilerimiz Allah-u Teala'nın lütfuyla her yerde yapılıyor. Ancak onları doldurmak ne kadar dikkat olursa bazı yerlerden şikayetler geliyor. O kadar dikkat yoktur. Onları namaz kılanlar onu doldurmuyorlar. Hatta Rabbat Kadiyan'da Pakistan'ın değişik camilerinde orada yaşayan Ahmedilerin görevidir. Kendi camilerini doldursunlar. Aynı şekilde dünyanın değişik yerlerinde kendi camilerimizi yaşatalım, dolduralım. İkincisi şunun cevabı dahi burada vardır. Bu itirazın cevabı. Bazı insanlar derler, bana da yazarlar. Mescidlerde filan için gençleri getirmek için orada oyunları dahi açtılar. Sanki oyun için namaz kıldırılıyor. Bu öyle bir şey değil. Aynı şekilde bazı insanlar derler ki bazı fonksiyonlarda yemek olur ve insanlar camiye gelirler namaz için ve yemek yerler. Bu kötü bir zandır diyor Emirül Müminin. Bazı insanlar bu kötü zanda bulunurlar. Kısacası camilerle birlikte burada salonlar yapıldı. Bazı murabbiler, muballikler kendileri genç idiler. Oyun oynuyorlar. Orada oynamaya başladılar. Gençleri derlemeye başladılar. Bir faydası kesinlikle vardır bunun. Ki camiler bu sebepten dolayı bir yahut iki cami namaz için gençlerin dikkati doğuyor ve camileri dahi doluyor namaz kılanlarla. Onun için şunu demek, bu bir suçtur ki camilerle birlikte yemek salonları hazırlansın yahut camiye getirmek için bazı fonksiyonlara da yemek hazırlansın diye itiraz etmek bu yanlış bir itirazdır. Ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın amelinden ispat edilmiştir ki böyle olabilir ve olmalıdır da. Şimdi namazlardan sonra ben 2 kayıp cenazesini kıldıracağım. Birisi El-Hac Yakub Bobbing Afgana'nın cenazesidir. O da 30 Ağustos 2015 günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bir tahmine göre yaşı 100 seneden daha fazlaydı. Bunun alakası Gana'nın orta regiondan idi ve kendi dedesi Hristiyan idi. Fakat ikinci evlilik yaptı. İkinci defa evlenince Presbyterian onu kiliseden çıkardı. Ondan sonra o İslamiyet'i kabul etti. Ve muvahhid olarak Allah-u Teala'nın ibadetine dağıldı. İbadetini yapmaya başladı. Sonraki dedesi El-Hac Yakub'un da dedesi İbrahim Odopo'ydu onun adı. Hacca gitmek için para topladı. Daha sonra Ahmediye cemaatine girdi. Parayı topladı. O zaman Ahmediydi hac için. Saltpond'a gidince orada Rabbimiz ona dedi ki bugünlerde burada bir merkez hazırlanıyor. Biz çanda para topluyoruz. Topladı cami parayı
cami için verdi ve merkezin yapılması için verdi ve Allah-u Teala ona o kadar hayat verdi ki uzun zaman sonra tekrar kendi torununu kendi parasıyla hacca gönderdi. El-Hac Yakub çok ihlas sahibi ve kurbanlık ruhuna, fedakarlık ruhuna sahip bir insandı. Mevlevi Abdülvahhab Adem orada amir olarak görevlendirildi. 3. halife zamanında Gana merkezin tebliğini hızlandırmayı nasihat etti. El-Hac Yakub Bey o zaman Dayan ilallah için bir araba verdi, hediye etti. Ve onun vasıtasıyla onun üzerinde yazılı oluyordu. Ahmadiyya Muslim Association, Ahmadiyya Muslim Cemaati. Sonra onun vasıtasıyla birçok tebliğ programı yaptı onun vasıtasıyla. Sonra onun bir iyiliği buydu. Her nerede bir nev mebai toplanırlarsa orada bir kendi parasıyla cami yaptırırdı. Ve vakıfları, müballiklere çok değer verirdi. Kendisi 2 oğlu vakfe zindigidir. Birisi müballik İbrahim bin Yakub'dur. O Trinidad'da bizim merkezi murabbi ve amirdir. Ve ikincisi orada lokal misyonerdir. Güney bölgede görev yapmaktadır. İsmail Yakub Rabbaha'ya gitti. El-Hac Babun El-Hac Musi idi ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bütün parası iyiydi. Çanda tam olarak vermişti. Ben Gana'dayken dahi ben gördüm. Çok coşkulu bir dahi ilallah idi ve her zaman hazır olurdu ve güzel gülümser bir insandı. Güler yüzlü. Ve onunla birlikte kibar bir insandı. Allah-u Teala derecelerini yüceltsin ve onun evladına ve nesillerine dahi onun hayırını yapmaları kendilerine nasip etsin. Amin. 2. cenaze bizim cemaatin eski hizmetçisi Mevlana Fazıl İlahi Başir. Belli bir sebepten dolayı onun cenazesi kılınamamıştı. Büronun hatasından dolayı 3 Ağustos'ta vefat etti. 97 yaşında. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. 1918 senesinde doğdu. Mukarrem Çodri Karamelahi Çiman'ın evinde doğdu. Mevlevi Bey 1940 senesinde hayatını vakfetti ve 1946 senesinde Kadiyan'a geldi ve 1978 senesinde emekliye ayrıldı. Fakat 1993 senesine kadar cemaat hizmetini yapmaya devam etti. Bir çalışan birisi gibi yaptı. Fakat ondan sonra dahi son nefesine kadar gönüllü olarak birçok iş yaptı. Cemaatin birçok işini, özellikle kitaplarının dokümanını okuyordu. Babası 1898 senesinde Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a biat etmişti. Ve bir sene sonra dedesi Çodri Celaluddin Bey biat etti. Babasının cemaat ile hilafet ile çok kuvvetliydi ve Allah-u Teala dahi kendisine yol gösterirdi. 1. halife vefat ettiği zaman hemen Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın vesalinden sonra 1. halifeye biat etti ve 1. halifenin vefatından sonra hemen 2. halifeye biat etti. Hatta rüya gösterilmişti kendisine 2. halife gelecekte halife olacak diye. Vasiyeti vardı.
%10 değil, bir de 8, bir de 10 değil, bir de 8 vasiyeti vardı. 8'de 1 diyor ki annesi beyan etti, nasıl vakfiyet etti. Ben annemin kucağındaydım. Belki 19 yahut 20 celsasında Hazreti Hafız Gulam Resul Vezirabadi radıyallahu anh kadınlar kısmında konuştu ve dedi ki bayanlar biz yaşlanıyoruz. Eshablardandı. Şimdi dinin hizmeti için bizim yerimize geçenler gereklidir. Siz çocuklarınızı vakfedin. Din hizmeti için Kadiyana gönderin. Din hizmet talimatı için. Bu arada benim annem söz verdi Allah'a ve dua etti ki ben Fazıl-ı İlahi adlı oğlumu vakfedeceğim. 1931 senesinde orta okula girdi. Babası kendisini, annesinin bu sözünden bahsetti ve dedi ki eğer dünyalık talimatı, tahsili almak istiyorsan daha sonra sen tahsilini tamamlanınca ben seni kaymakam yapabilirim. O zaman büyük bir onur idi. Fakat dedi ki hayır, ben Kadiyana gideceğim vakfederek. ...23 Şubat 1939 senesinde diğer murabbilerle birlikte Doğu Afrika'ya gitti, Mombasa limanına ulaştı ve o murabbiler Mir Ziyaullah, Mevlevi Celaluddin Kamer, Seyyid Veliullah Şah, Hakim Muhammed İbrahim ve Mevlevi İnayetullah hepsi bunun kapsamındaydılar ve Doğu Afrika'da Reis-ü Tabligh Şeyh Mübarek Ahmet idi. Uzun zaman kendisinin Kenya'da, Surinam'da, Giyana'da, İran'da muballik olarak hizmet etmeyi nasip oldu. Sonra merkezi bürolarda Encümen ve Tehrike Cedid'de görev yaptı. Hazreti 3. Halife vasiyet programlarını hazırlamak için, yasalarını hazırlamak için bir komite yaptı. Mevlevi Sahib dahi onun bir üyesiydi. Arapça, İngilizce ve Fransızca da 11 kitap yazdı hemen hemen. 2 evlilik yaptı. Birinci evlilik Çodri Muhammedi'nin kızıyla idi. Sialkot'tan idi. İkinci evlilik Mauritius'ta yaptı. Diyor ki duanın kabul edilişinin bir olayından bahsediyor küçükken. Kendisi 10-12 yaşındaydı. Annesi çok hastalandı ve neredeyse ölecekti. Annem vefat edecek diye diyor ki ben çok korktum. Dua ettim. Ya Rabbi bu yaşta annemden mahrum mu kalacağım? Kaç dakika geçtiydi. Babam dışarı çıktı ve bana geliyordu. Ve dedi ki Fazıl-ı İlahi senin annen iyileşmiştir. Kebe 1'de dahi kaldı. Filistin'de Şerif dahi kaldı. Şerif o da diyor ki Filistin'de 1966, 68 ve 70'den 81'e kadar çok büyük tebliğ yapardı. İnsanların evine giderek din dersi verirdi ve tefsirul Kur'an öğretirdi. Ahmediye okulunu güzelleştirdi Kebe 1'de ve güzel turlar yapardı tebliğ için. Değişik yerlere giderek cemaatin broşürlerini dağıtırdı. Diyor ki ben küçüktüm. Onunla birlikte tebliğ turuna giderdim. Ve birçok şey öğrendim kendisinden. Merhum çok çaba sarf eden, dinin hizmetinin en güzel örneğiydi. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ı Anta Şeyhul Mesihüllezî la yuzav vaktuhu, sen güzel Mesih'sin ki onun zamanı asla zayi gitmeyecek. Daima onu gözünün önünde bulundurdu ve zamanını hiç zayi etmezdi. Orada bir dergi El Buşra yayınladı ve çok kendisi onu yazardı, kendisi yayınlardı. Hepsi kendi elindeydi. Ve Kebabir'in camisi başlangıcını dahi kendisi yaptı ve temel taşını kendisi koyduydu. Bir seferinde kendisi anlattı.
1940 senesinde Hazreti Karim İlahi adlı babası emekli ayrılınca evde darlık baş gösterdi. Medrese Ahmediye'ye para dahi veremedi. Kadiyan'da ders çalışıyordu. Bir gün müdürden bir mektup geldi. 7 gün içinde para ver yahut medreseden çıkarılacaksın. Atılacaksın. Bunun üzerine medreseye gitmeyi durdurdu. Belli bir müddet sonra Hazreti Mirza Nasir Ahmet çağırdı. 3. halife. Niye medreseye gelmiyorsun? Dedi ki param yoktu ve utancından dolayı ben gelmiyordum. Hazreti Mirza Nasir Ahmet dedi ki parayı ben vereceğim. Dedi ki sadaka ben almayacağım. Borç verin bana. Ve böylece kendi tahsilini devam etti. Fakat 1940'tan 42'ye kadar durum fakir idi. Fakirlik vardı evinde. Bir seferinde durum öyleydi ki 56 saat bir şey bulamadım yemek için. Birisine zikretmedim. Ve 56'dan sonra adamın birisi dedi ki gel yemek yiyelim. Böylece 56 saat sonra Allah-u Teala bana bir öğün yemek verdi ve o yemekten sonra yine 48 saat yemek bulamadım. Diyor ki bu açlık Allah-u Teala tarafından bana bir ders idi. Tebliğ zorluğunda ben daima ondan istifade ettim. Tebliğ zorluğundan birkaç defa bahsetmiştir. Afrikalı dostlar için tebliğ turuna giderdi ve orada aç kalması gerekiyordu. Bazen güzel yemek bulunurdu ve her ne varsa onu yerdi. Ve bazen aklına gelmedi ki biz dine büyük hizmet ediyoruz. Bugünkü vakıf zindigiler bunu gözlerinin önünde bulundurmalıdırlar. Bugünlerde her yerde durum daha iyidir. Allah-u Teala'nın lütfuyla. Ve öyle bir zaman gelmiyor ki insan aç kalmaya mecbur olsun. Bütün hayatı boyunca Allah-u Teala'nın rızasını elde etmeye çalıştı. Liseden sonra vakfetti ve son nefese kadar sözünü tamam etti. Ben dinimi dünyadan daha üstün tutacağım. Bunu yerine getirdi. Torunu diyor ki benim dedem zorluğa asla önem vermezdi. Tebliğ için gittiği zaman sabahleyin iki pide götürürdü. Birisi yerdi ve birisini evin beraberinde götürürdü. Afrika'da kaldı. Orada dahi onlar methettiler. Böyle iki pide hazırlıyordu ve orada tebliğ için götürürdü onlardan bir tanesini. Surinam'ın murabbisi yazıyor. 1970 ile 72 esnasında Guyana'nın muballi görevini yaptı. Ve Surinam gitti birçok defa tur yaptı. 1971 senesinde caminin ilk camisini açtı. Çok hafızla ile sabırla burada günlerini geçirdi. Gayrimubayillerin muhalefetinden sonra orada gayrimubayiller çoktur. Orada cemaat içinde Haca İsmail'in bir taifesi vardı. Kendisi için çok zorluklar çıkardılar. Her mümkün çaba sarf ettiler ki cami yapılmasın. Fakat hafızla ile hizmet etmeye devam etti. Merkeze dahi detay olarak bütün durumu bildiriyordu. Sonra 1972 senesinde 3. halifeye yazdı. Surinam'da bir cami ve merkez ile cemaat bir merkez bulmuştur. Fakat Guyana'da şimdiye kadar bir merkez yoktur. Merkezden mahrumdur. Ve 12 seneden beri bir muballik burada vardır. Bundan dolayı ben çok istiyorum ki orada dahi cami yapılsın. Mauritius'ta kaldığı zaman oradaki muballik yazıyor. Çok özel durumda orada görevlendirilmişti. 1954 senesinde Bişiruddin Ubeydullah sözünü kabul etmediler. Cemaat ikiye ayrıldı orada. Birisi itaat dışına çıkmaya hazırlanıyordu. Ve kendi ayrıca merkezini, cemaatini hazırladılar. İkinci halife radıyallahu anh Filistin'deydi. Hemen dedi ki Mauritius'a git. Mauritius'a gitti ve kendisi aleyhinde
şikayet edildi polise. Fakat İngiltere pasaportuna sahip idi. Onun için hükümet izin vermeye mecbur oldu ülkeye girmesine. Çok hikmetle durumu öğrendi ve ondan sonra güzel bir şekilde cami de muhalif değil, orada münafıklar onu ele geçirmişlerdi. Yahut din cemaatten dönmüş olanları hikmetli bir şekilde camiye gitti. Orada namaz kıldırmaya başladı ve yavaş yavaş cemaat tekrar biat edenler cemaati orada toplamaya başladı camide. Ve o arada Mauritius'ta ikinci evlilik yaptı. Orada Fransızca da birçok kitap yazdı söylediğim gibi. Ve Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaati o fitneden korudu ve yeniden cemaati topladı ve bir el üzerinde onları topladı. Aralarında birlik yarattı. Cuma'ya gitmek için mübarek camide cuma kılmayı çok severdi. Ve dediydi beni götürün. Birisi dedi ki arabada ile beni götür. Yaşlı iken dahi kendi evinin kapında otururdu sandalyede. Ki her zaman oradan geçerse hemen onunla birlikte geçsin gideyim ve o beni beklemesin. Fakirlere yardım ederdi. Her ne kadar mümkün ise bir seferinde bir fakir yazdı ki benim çocuğumun parasını gönderiyorsunuz. Biraz fazla paraya muhtaçtır bu sefer. Fazla para gönderin. Hiç evinde zikretmedi birisine. Tesadüfen bir mektup okudu onun gelini ve oradan öğrendi. Sessiz bir şekilde fakirlere yardım ederdi. Diyor ki ben bir defa dedim ki bir olaydan bahset. Gelini diyor. Dışarıdaki tebliğin. Diyor ki ben olayı sana söyleyeyim. Ben her gün sabah namazından sonra biraz karanlık iken tebliğ için dışarı çıkardım. Ve akşam geri gelirdim. Bir seferinde ben akşama geri geldiğim zaman baktım ki birçok insan orada toplanmışlardır. Ben hayret ettim. Bunlar beni niye bekliyorlar? Uzaktan söylemeye başladılar. Mevlana Bey mübarek olsun. Mübarek olsun. Ben dedim ki ne tebrik ediyorsunuz? Dediler ki bu sabah siz çıktığınız zaman bir arslan ve siz yürüyordunuz birlikte yahut arslan sizin önünüzdeydi ve siz onun arkasındaydınız yahut siz önde oluyorsunuz ve arslan sizin arkanızda yürüyordu. Fakat Allah-u Teala sizi korudu. Biz tebrik ediyoruz. Birçok insan kendisini gördü bu şekilde ormanda. Çok teheccüdü hiç kaçırmazdı. Çok ağlayarak namaz kılardı. Birçok muballigler kendisinin durumunu yazmıştır. Ve gerçekten çok Allah'a tevekkül eyleyen bir insan, himmet sahibi, cesur, dinin sancısını duyan, dinini dünyadan üstün tutan bir zat idi. Ne kadar olaylar beyan edildiyse onlarda asla mübalağa yoktur. Hilafet ile dahi derin alakası var da Allah-u Teala kendi derecelerini yükseltsin ve kendi evladına dahi hayırlar üzerinde yürümeleri kendilerine nasip etsin. Amin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر